Theih nading cihna hi maw? A masa in ah Huaisen in kimuh theih lungdam maw? Kei zong lungdam ing e. Hih bangin ah nang tawh ka tut ciangin ah, ka lungsim excite kei ing in ah, khialhna om leh hong maisak lecin maw? In ah i gensa om mah bangin ah Pasian in ah i minam sungah hih bangin ah melhoih lasiam nangman hong piak manin ah lungdam mahmah lai hang maw? Ka laisai. Laih zialzial ni ei. Hi na, mailam ah ko. Amah bang hang hiam cih leh ban hih banah a siak ciang a thak ngah baih ding cihna hi pai ve maw? Hi na, mailam ah a thak a sawt lo a ngah kha ding kei man un ah lungdam. Hih bangah i kimuh theih lungdam mahmah maw? Hi na, hih bangin ah lasiam Pasian in ah hih bangah hong piak manin zong Topa min phat hang maw? Topa in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. A lem dia mai. Oh, okay, tua le. Kei guang paupau phot ding maw? Ina, den ciang ina, Huaisen tungah dotnop khawng i nei dia le, mipi lam pan ina, thupi i sakna. I gen nop om le den ciang maw, khat le nih khawng kihong ding hi. I hunte zong om lai lel ahih man ina, zang zihziah lel ding hiang maw, bang hang hiam cih leh, khua a vak masiah pen ei a hi lel ahi ve. Tua hi ciang ina, i lengthete tawh hun ngah ding pen haksa lua ahih man ina, tuni hun zang khawm zihziah lai ni maw. Tua ahih manin ah, i maih zong a lem leh tua kingaihsun, hih toto ni in ah, a masa in ah Huaisen hih bangin ah nang, hih zahta la na siam theih nading in ah, hong pantah khawng om hiam cih khat maw, tua khat zong kong gen nuam a, dina Muanpi hong gen mah bangin ah, nu le pa sanggam, pi le pute la siam hih bangin ah om kha hiam cih khat tua thei nuam i hih manin ah tua khat nong gen nading in ah maw. Khutbetna khat vei pia lai ni ei, mipite. A masa in ah ka la siam ci leng maw, ko bawng sungah bang hi leh. Ka nu zong a nungak lai a la sasa maw amah. Gospel khawng a pai. Ka nu, tua ciang ka pu zong solfa siam maw. Ya ka nite, ka ni lunte a kipan. Ka nite zong la sa mi vive ci ni. Tua khat hi na, tua khit ciang hong pantah ci leng pen, kei pen biakna sungah khangkhia maw, Sunday school pan a khangkhia hi na. La bel kitemna khawng ka pa ciang hong kihilh zel ci dan maw. Kisin ci dan, tua dan hi te. Oh, tua dan hi ding. Oh, hi na. Hih nong gen ciangin ah bang phawk kha liam kei hiam cih leh, Pasian thu sungah a nuntakna kipia in Pasian a phatphatte pen Pasian in ah ngiam koih lo in ah mi sangin ah a sangzaw a laptohna pen tuni a thakin i mu hi. Amen. Tu-in ah Huaisen zong Pasian min phatphat. Tua ciangin ah bang gen lai hiam cih leh nidangin ah a nu zong lasa in ah gospel paipai ci mawk ahi ve. Tua in ah Pasian adingin i piakkhiatna, i awte, i thatangte pen Pasian in ah hong muak sawksak lo in ah i khanggui pan thupha hong pia in ah tu-in ah hih bangin ah a gah musak ahih manin tua Topa in minthanna khempeuh tang ngiat ta hen. Mailam ah zong nang zong na pilna na siamna Topa ading na piak leh nang sung pan hong piang suan le khakte Topa in hong lapsangsak ding hi ci-in ah tuni-in hih tungtawn pan mu kha ahih manin Topa min phat hang maw. In ah Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua ahih manin ah nang pen kei i kong theih dan ahih leh lasa pen a kipan baih mahmah khat in ah kong za hi maw. Tua hi ciang bang kum bangzah na phak khawng in ah hih bangin ah, show khawng ahi zong biakinn khawng la sa ziahziah nei a cih khat tua hong dong nuam lai ing ei. Hello. Lasa ka kipat pen, kum 6, kum 7 khawng hi ding maw. Tua khawng a ke, ya ka ni lunte bang worship, biakinn ah worship ding huai ciang a tua zong kei a mai va pai phei amau sak dandan a va sakpih ci dan hi na. Mi lakah ka din pen kum 6, kum 7 khawng pan hi ding, kum 7. Kum 7. Kum 6, kum 7 maw, tua le nasia mahmah i ve. Hih sungah a ni lun khat veng ding limlim dih ve leh. A ni lun maw. Salom Lengthete mah hi ei, ka laisai. Hi na, a ni lun i pattahna hang a hih ciang a tung hi mawk ahi ve. Nasia mahmah maw, Topan thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah, tuni in ah, amah Lengthe nu pen, tuni pen tawmsak pian ding hi se hi ve, den ciangin ah la a sak ding zong pawlkhat om lai ding ahih manin ah. Tua ciangin ah, a thupi mahmah bel ding ah, i dotna om mah bang a, A lawmte khat in bang ci hiam cih leh Huaisen pen la a kisin ciang pen a paipaina tua sungah la sa in ah mawtaw tungah tuang le zong sa, a lup le zong sa ci-in ah tua pen a takpi mah i tam cih zong tua khat ah kong dong nuam a. Tua ciangin ah hih zahta la na siam a, Pasian in ah hih bangin ah Zomi Lengthe ah a khatna na ngah theih nadingin ah ong tawsawn penpen khat om ding ahih manin ah tua bang ummawh nei a le bang hiam cih khat tua ong dong nuam ung ei maw. A masa in ah la koi dan a kisin na hiam cih khat maw. La kisin, dena zong Muanpi in tampi tak gen khin maw. La uk khat a ding a pen hun tampi tak piak kul, kisin i ngaih bek tawh lem lo mate, i ngaih bek tawh i thei lo in ah. Kisin kuku hi mai ni khat a tawm pen. Nai 5 nai 6 bang maw, kei bek hun la ci dan ta ca. Zingsang nai 2, 2 dong bang hi mai e. Zan a bang kei bang la ngai leng, bang a le ngah baih zaw, nuamsa zaw kai ca, mi daih khipkhep khit ciang khawng a la khawng ken ngai ci dan maw. Zan khawng bang ihmut hak thei mahmah ci dan. Tua dan a la kisin ka kidem sawng teng uh bang ci ni, tua dan tam zaw maw. Tua ciang hih Global Zomi Lengthe ka ngah theihna ding ong tawsawn penpen ahih leh, khatna i ukna Pasian i ong piak talent maw. Tua bangci ding hi a, a metbawl, a metbawl nuam kei, hih pen ka talent hi ci ken tel mahmah kai ca maw. Ina, Pasian i ong piak hi na, hih ciang bek tawh khawl leng lem lo ci ni. Ina, Pasian i ong piak talent pen Pasian minthan nading ina ka zat ding pen kei vaipuak hi ci maw. Tua in ong tawsawn pen. Ai ve, thupi khat vei khuipei na pia limlim ni maw. Topan thupha ong piaksak in ah ong zatsak semsem ta hen. Tua ciang nang, tu laitak zong kum zong tawm lai ding ei hang, kei sang bel lo zaw deuh ni teh mi te. Kei 20 pha nai lo. Nang 20 khawng ing e. Ina, i kum zong kigual tuak lai ei ciang ina mailam ah zong nang geelna tampi tak nei ding nei ve maw. Mailam ah album nang guakin khawng bawl ding maw. Tua ciangin ah hong kisapna leng kisapsapna cih bang geelna vision tampi nei ding na hih manin ah i sungah na puritatte mailam ah la ka bawl ciangin ah tha hong pia un ci a kipan tua na gen nop om bangbang tua nong gen lai dia tua khat zong. Album bel, tua i siate, tua Lengthe vai hong pai i siate in zong bel hong vaikhak e maw. Album khat peuhmah na vai na kipankhia in hong ci na. Kei bel bang ci ding, kipankhia zo lo, kipankhia zo lo phawk suak maw tu ta dih. Ahi zong a dawng khat, dawng nih ci dan a kei lem hunhun a maw. Hong post to sawm tua dan gel zaw phot maw tu laitak. Ha. Ina. A sawt lo a maikal sung, maikal tu kha bei ma zong la dawng khat hong post khe ning ei maw. Tua zong. Wow. Tua ciangin ah love pe ding maw, love pe ding, share ding. Tua ciangin ah comment ah love khah zihziah ding maw. Ai, na giate na kici vo, mangngilh kei vo, na kici vo le ka lai sai. Ina Topan thupha hong piaksak ta hen. Lawp mahmah na tawh na ngaklah mahmah ung maw. Ina lungdam mahmah hi. Tua hi ciangin ah, a tawpna lam dingin ah bangci, bang gen nuam ka hiam cih leh, lasiam mi tampi tak zong mailam ah zong om lai ding. Hih sung mun mahmah zong na muh tengah zong la uk tampi tak om ahi ve, tamzaw la uk teng pai ahih manin ah la ukte tha na piak nopna le na tai nopna, na hilh nopna ahi zongin ah tua a om bangbang le tua ciangin ah lasakna sungah i kigin ding maw, dina Muanpi dot mah banga, thungetna tawh ahi zong, ki-apna tawh ahi zong tua khong kisam hi cihte a kipan na gen nop bangbang tun suak taktakin ah hong gen ziahziah uh leh khutbetna tawh khatvei muak lai ni ei. Lasate a ding maw, la ukte a ding. La ukte a ding. Hong gen suk zanzan dingin ah, a masa in ah Pasian i neih masak ding kisam maw. Amen. In ah, na khat peuhpeuh i kalsuan ciangah haksatna tampi tak kipuakha, i uk veve sung pana zong i nawk ding tampi tak om ci ni. In ah, tuate pen Pasian nei lo hi zenzen leng i pukna man lo thei e maw ei. In ah, a masa in ah Pasian hong nei masa photphot un maw. Tua tawh khit ciangin ah, kisin ding hi mai ei. Kisin ding, hun tampi i piak kul, i lungduai kul maw. Tua ciangin ah, hih haksa lua e, hih nuam keng e cia nusia nimnum lo ding. In ah, hih pen ken zong hih zo ning ei, amau zong sa zo ai teh. Mete, amau zong hih zo ai teh, ken zong hih zo ning ei cih lungsim nei leng pen i hih zawh lo om lo e maw. Ina i lungsimah kei zong a hi thei ding hing, hih pen kei zong hih zo ding hing cih, tua lungsim pua a i kisin toh ding maw. Tua kisam. Tua khit ciangin ah, hih tun la uk, bang ci ding a, hih tawh kivak ngap keng i cih kei le kipan lo, kivak ngap ding i cih kei le maw, kipan lo ding kei bang. I uk, ei pen i uk a tuam, i sepnop a tuam, i talent a tuam ci dan om thei e. Ina i talent pen sem kha leng pen nuam mahmah maw. Kei bang ka talent pen hih kha ka hih ciang nuamsa mahmah e. Ina hih tawh kivak zo ning ei ci pen, a kivak zo sen ding a zong ei zong i hanciam kul maw. Tua lungsim nei a, i kipat ding na kha limlim ci ni, i sep khat peuhpeuh. A mawk suak nimnum, hun bei na mawk a hih ding mel thei lo a, hih suk gawp cih dan sang a, hih tawh nungta ning ei cih lungsim nei a i kisin ding kisam sa ing maw. Tua teng hi in cin ta ciang. Mang datdat ve na mai bak kong dia. Thupi ei maw, tuna a gen sung pan bang thupi sa ka hiam cih leh, kivak nading ci-in ah tua na kizawh leh kipan ding. Tua lo min sa ta ci-in ah sa lo ding. Ei pen bang om nuam hiam cih leh, pawlkhat sinsong service kibawl leh lasa om leh ei la siam uk. Ei na, tua ciang music siam khat tum zalzal leh kei zong guitar sin ding ei, a ci a om kawikawi e. Tua ciang khatna a genna bang hiam cih leh, Pasian in ah nang tungah bang talent hong pia hiam? Tua hong piak talent pen bangci Pasian a dingin ah bang hiam pungsak dingin ah nang nuntakna mahmah zong na kivak zawh nading ei leh hanciam ding, hun piak kul ding, i sum zong bei kul ding ei ve maw. Tua ciangin ah sin ding omte zong sin ding cih pen tuni-in ah huaisen hong gen ahih manin ah manpha sa mahmah ing ei. In ah gen nop om lai leh hun pia lai ni maw. Tua banah, mi tungah awl ahi kei, mi tungah ahi kei leh i innkuanpihte tung khawngah king a, i lungsim kingak ding bel hi mah e maw, ahi hangin ah za za kinga lo ding ka cih ciang. Ei, kei bang la uk in ah, ei mi sung bangah i pite, ka pi, ka pite, ka pu, ka pi bangin bang ci thei zel hiam cih leh, nang lasak tawh kinungta kenteh, hong ci pahpah e. Zingsang tho leng la sa, an wan kawm nangawn ah la sa pahpah e, kei la sa kuku hi in ah, nang lasak sak tawh kinungta kenteh. Tua dan hong ci e. Ka ngaihsut kikkik ciang, tua lai khawngah hong ci, ka pi in tua dan hong ci ciang a, a lungkia khawng hi zenzen leng hih ciang tung peuhmah lo ding, no mai khawngah ding lo ding. In ah, tua hangah maw, hong bang ci ding hi a, mi hong genna tungtawn a mite, tua hangah thanem pahpah lo ding in ah, kei hih tawh bang ci ding hi a, hih sang a sang zaw ka tun theih nading in ah hihte khawng ka tuak phot kul cih lungsim i neih ding maw. Tun bang ka pi bang tua dan hong paupih nawn lo ei ve tun. Ci dan maw, tua ciangin ah, na ukna hong khangsak ding, na siamna na talent hong khang, hih sangin ah a thuk zaw hong khangsak ding na lawmte ahi zong mate, lawm le gual zong i bang ci ding hi a, i kan kul, i telsiam kul maw. Hi in ah, la uk khat in ah gem mengmek khat tawh kithuah leng i ukna pen khang peuhmah lo ding. Leh tai thei khat maw, tua dan hi in ah, i kikholhpih in zong sai mahmah sai. Thupi ei maw, hih sung mun san ah ei la ukte zong la uk mah tawh kithuah ding. Tua ciangin ah music ukte zong music ukte mah tawh a kithuah ciangin ah zong siam toto maw. In ah Sia Gin tawh a kithuahthuahte bang pen tun siam mahmah mawk ei ve. In ah amah i zut dan a zut thei. Tua ciang a mailam ah zong music i uk leh Sia Ginte tawh kithuah ding. Manzai i uk leh i zia sungah a umangpite khawng tawh i zong maw, lasa siam na ut ua leh kei tawh ci dan a. A kheng zong maw leh lungdam ei. Tua teng khawng hinte sa. Aw, tua teng maw. Manpha i maw, manpha i sa ia le guai. I nuntakpih thei pah dia le. Topan i zakna bangin ah, a diakin ah la ukte, khangthakte tungah hih kammalte a nuntakpih thei dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Khatvei khutbetna pia khawm lai ni ei. Lungdam mahmah ei, huaisen Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in